Ayan o. Patapos na. Ayos, maganda na o. Masilya na lang. Salamin at pasilya. Mataas na howler. Ay, aray. Ay, may ano na pala, tapaludo. Oh. Ay, tapaludo. Gurang na howler, pinakanda ko lang howler yung basuray. Sigurado naman pala sa aga, tapos na. Taas, kargahan pinya. Takol ang laog kaya. Yan. Malapit na, bukas tapos na yan. Malaki. Tama lang yun sa barako. Salamin na lang.